Asiniroha madihamu doho dami na siyan Tuhan Dewata mata. Doho siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam sukacita. Saya didonganya sinirohani Tuhan tamahamu saluhuna. Sehat-sehat mamanginang da. Malu makasahi terapul sak niroha di parrohaya munamarlas niroha manami na namin ang madu ng suda gogo. Tuhan tamarorok daging ng totimuna. Sa Yohanes 4 ayat 10. Di bagasanod doholong ni rohay. Dada hita makkaholongi di bata. Ibana do makkaholongi hita. Jala disuruh do anak na bahen perdingganan pasaihon dosata. Inilah kasih itu. Bukan kita yang telah mengasihi Allah. Tetapi Allah yang telah mengasihi kita. Dan yang telah mengutus anaknya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. Demikian firman Tuhan. Amanginang kasih. Ado arti kasih, yaitu Allah mengasihi kita. Nah inilah sukacita kita, keunggulan kita, keunikan kita sebagai orang Kristen. Mengenangnya, ahamai. Dang perjulu hita makkaholongi debata, alai debatado perjulu makkaholongi hita. Nah ini dia mengenang. Jadi, mulu tapa husor-husor di bagasa partodiot tadi. Datung luar biasa matutu holong ni rohani di bata. Etu ngisi mahitan yan. Orbu do, kan itu. Alai holong ni rohanaya manginang dang terjuasa. Sebab sekali dia berfirman, selamanya firman itu akan terjadi. Allah telah mengasihi kita. Dan lebih dulu Allah mengasihi kita. Au sura soholong rohani di bata maradopok kita ngatibu lahosal pusudena di hasiangan. Alai ala ni holong ni rohanai, ya, ala ni holong ni rohanai. Pola do ikut dilehon anak na nasasadai humokop pita. Pasaihon dosata bahen perdingganan di hida. Nah di baheni di bagasa perngulut talumobi di masa-masa ni at fenona manginang tapatuduho ni dinahumaliak kita. Haholongi do ngam mujolma ala na dihaholongi debatado. Unang holong na marparbuat, unang holong na mga itungadol. Alay tahaholongi madongata, marhitiak kasilehon-lehon, marhitiak kapangurupion, marhitiak kaulon na dinggan, ala nunga tadai holong ni roha ni dibata marhiti Jesus Kristus Tuhan tayo. Amin. Ama namin na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Ido situ ni holong ni rohay. Tapatupa akka ulaw na dinggan, tahaholongi akka na humaliak kita, talehon akka silehon-lehon, ala nunga takas taboto jala tadai, songo dia holong ni rohani di bata maradopok kita. Maka adalah tugas tanggung jawab kita untuk mewujud nyatakan itu dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan yang terakhir amanginang, mari kita senantiasa memuji-muji Tuhan. Sebentar lagi kita akan memasuki Advent yang terakhir. Kita mengeradi menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. Tetaplah mengeradi diri amanginang ya, apapun yang sedang terjadi. Jangan surut sukacitamu menyambut kedatangan Tuhan kita, sebab Dia datang untuk mendamaikan kita dengan Allah Bapa. Di basu-basu Tuhan tamahamu amanginang. Martua dua kana tu mangihon hata di bata. Jala na piopsa. Amin.